Ramsong rampuai umtu in hnak nu le pa u le naute, Zanniat Hmuifu Anka page hmingin ning kut nem ning aw ing kin um hmun ṭenah Bawipa Pathian in a tharin hmuifu kin burtu selaw. Pathian ning hiau hnak zar to in tun zarh ah khai Lai Thianghlim zingzoi hnakte rel le ngai le thazaang langtlang tu in caan pha kin petu he kin Pathian i kin Pathian hming songlawi hnak pe i sing. Songen hnak an ham pana sing. Maw kin Pathian, Zanniat Hmuifu Anka page hmingin tunia tian Bawipa nana kin pertlang hnak le tunia tian na thu phuangsuak a um hnakte khai na ning hiau hnak kin vumah na lalroi hnak i hmasa berah na hnenah ang hnak thun rel tlang i ing. Bawipa tunia i kin rel tlang tu hnak au hnak thu phuangtu kin vek senin na thuthangpha phuangtu miphun ah hmasa ber Falam mi lakah i thuthangpha meifar awhtu tein tunia meifar kin hnenah tam zen awh lo i ing. Midangte hnenah hleng hnak kin mat hnenah meifar awhtu tam ngai kin pungsal tu hnakah na ponkamte hmuifu kin petu law. Jesuh Khrih hming ning hiau na ngen sawng en tlangpa Pathian. Amen. Au hnak thu phuangtu mi calu thawnin tunah Bible kin zingzoi hnak si tlang hnak rel tlang tu i sing. Lai Thianghlim hmasan siar a sing. Pathian in mi hmuahhmuah au hnak co le thungai ngai lingtu he daih i Timote kuat khat 2 cang 4 hnakah Pathian in thil pahnih a thin hnai ai, a thin song ai, a dah hnak bertu mi hmuahhmuah au hnak co tu i. Pahnih hnakah cun mi hmuahhmuah in thungai ngai thu ling he Pathian a daih i. Cia mi thungai, thupeu thu ti hnak tu Bible rel hnak i. Hemi Bible thu thungai thlak thu ling tu hnak he Pathian a daih hnak i. Ciaman mi hmuahhmuah au hnak co tu hnakah tu mi hmuahhmuah hnenah thuthangpha hleng tu hnakah pervo kin vum a um i. Pathian thupe hnak i pakhat hnakah au hnak thu phuang kin ti hnak tu Pathian thupe i. Mark 16 cang 15 hnak ei Lai Thianghlim siar a sing. Leivum hmuahhmuah ah feh tu i lei sersiam mi veksen hnenah thuthangpha rel tu i. Sersiam mi veksen hnenah leilung vum ai umtu minung haihaw nei kin veksen minungte hnenah hmun cang khua cang ai ummi te hnenah tunah Zanniat Hmuifu Anka page a ngaitu ning vumah kin a ngai kin um hmun ram cangah thuthangpha phuangtu in Pathian a kin dah i. Cohlang ve na sim. Kin um hmun ram ṭenah thuthangpha phuangtu i sing. Chance pakhat i. Canvo phangai Pathian a kin pe i. Zeiman ti fangin Jerusalem ah sangtute um khawm ai, harsa hnak manin sangtute piak ai, a piak hmun ram cangah thuthangpha karhzai i. Hallelujah. Au hnak thuthangpha phuang i, pawlpui ding i, kin um hmun ram ṭenah Zanniat pun hmangte hmuahhmuah in na kau bur a um hnak tu, na ling hnak au hnak thu he na hiangaite zemtu, na hiangaite, na um hmun ramte zemtu, na ling zah ling lo khai thei i. Zanniat Hmuifu Anka kum 4 song neu khai he Pathian thu au i sing rel i sing. Kin ma pon neu in. Kin um hmun ram ṭen neu ah kin zah hnak Pathian pon kam neu te khai. Amah te pon neu in nang tu thiam tu i si ai na um hmun ah. Mi hrangah hnempui thei i. Au hnak ngah tu hnak ah kin pon a rel hnak ke he famkim i khim tawk ve i. Au hnak ngah tu hnak ah daltu pakhat um lo i. Camanin na um hmun ah Thuthangpha phuangtu law, leilung vum hmuahhmuah ah Thuthangpha reltu hnakah Pathian ei plan ning i. Cemi Pathian ei plan ning tu hlawhtling hnak tu ah tunia na kau bur a um i. Mi tam ngai ten tu he Thuthangpha phuang auhnak thurel he pastor te lek, evangelist te lek, Pathian na per hlawleng, lakha ai cin te lek an per tu vuai sing kho. I lam lam lo. Sangtu te hmuahhmuah phuang tu hnakah thil pe. Caman hemi thil pe he, hemi lehsawng he hmangtu, hmangtu na pung am am tu i, na pung am am tu i, pongpha nei am am tu i si, rel thiam am am tu i si, rel pha Pathian na pe am am tu i, catin mi nun hnak lang tu i si. Thuthangpha tina tu Bible rel hnak i, he Thuthangpha he mi hmuahhmuah ling tu hnakah Pathian a thil tum i. Camanin pakhat hnakah tu Pathian thupe phuang tu hnakin Pathian thupe manin leilung vum hmuahhmuah kin um hmun ram cangah kin miphun ten Pathian na per tlang a sing. Pahnih hnakah Jesuh Khrih a kawinak san khai auhnak i. Luk 19 cang 10 hnakah minung fapa tu a paimi te si tu in le au tu in kawi ti. Caman kin um hmun ṭen ah nangmah manin mi auhnak co in mi kumkhua nunnak ngah tu hnakah mi thanaute tha ngah tu hnakah Pathian in nangmah na hmang hiam i. Pathumnak ah auhnak kin phuang tu hnak he kin per hnak bangin ngah le tu sing kho. Auhnak phuang te le auhnak phuang lo te karlak ah danglamnak um tu hnak tu kin per hnak man za in fangtel at le tu i sing. Sam number 126 hnak songah mitthli thawn a thlaici a vorhtu te tu ang hnak fangtel thawn a tlung sal le tu i ti. Mitthli thawn in ti kho. Cama Thuthangpha phuang a he a hiam ciang i lo. Paul in lau neu kong in, hlawng hlal hlau neu kong in Thuthangpha khai phuang ing ti. Vih khai tuar i, thawng khai to i, lungto sep khai tuar i, sawrfung vit khai tuar i, rikang khai tuar i, tihal khai tuar i, tivum ah lawng keh khai tuar i, a tuar hnak te tam ngai, a an hnak te tam ngai he van ah a per man tel le tu i, van ah a per man fangtel Bawipa pe le ai kho ang ngai in cohlang le tu i. Camanin kin per man kin tham le tu i kho. Lai Thianghlim songah kin sifang Thuphuan 11 cang 18 hnakah na siahhlawh te, profet te le mi thianghlim te lehsawng pe caan hleng le tu i. Pathian na pertu te, Bawipa caah a fehtu, a phuangtu, auhnak thu a reltu te lehsawng kin iang i, na per man ngah le tu i si kho. Thuphuan 14 cang 13 ai i uar ngai hnak tu kin per man in kin hlun le tu i ti. Na per man in na hlun le tu i kho. Cekan pa Mizoram ah thing at de bang i, kin ram phaduak lai fangin Mizo ten kin ram ah hlawh hang. Cekan pa rel hnak tu Mizo pawl kan ram an hlawh ve, ka va lungawi ve. Hei cekan an hlun hlawh le cu zi chawng ah thing ka at ter ding i paisa ka pe lo ding ti. Jesuh na ṭum man cu na pe ṭul kei cu ti. In hrem tam tuk, in bum tam tuk ti. Mizoram ai na per tu den ngah lo fuat tam ngai bang i. Kin per man ngah lo tawk um i sing kan kona khai. Ram cangkang hai umtu te khai na per man zah ngah lo tawk khai um thei i si. Um thei pan i. Ina pui le a cangkang deuh te hrangah tu kon ti na maw ti dan tu um bang i. Kin ram lamah tu ngah lo fuat khai um dei sing. Leilung vum ta hangin a phasiau lo ta hangin Phalo kha um ve ai kho, in tek khai. Cai, van a tu ti chai, na perhnak ngah tengteng tu i si kho. Pathian nan na hmat sah siau i. Mordekai he siangpahrang nunnak a humhimtu tiah na record ah ngan i. In a pui le ngah vut lo na. Pathian in ca hang maw ti fangin siangpahrang bawipa i thil lo in falte si kai a um tengah siangpahrang bawipa in fal ser fangin minute bu te record hnak te sik fangin Mordekai in siangpahrang nunnak humhim i a hiang ei te ko in he pa he sunlawi hnak bawtsak aw sing maw, bawtsak lo bi sing. A tikcu kim fangin he lehsawng a hlun pai. A cop le cila ngah lo i. Tuna khai caan pha na nei lai ah Bawipa na pertu. Lehsawng na khel tu lo i. A tikcu kim fangin Pathian na na pe tu i. Na khawl sa i, na khawl sa i, na khawl sa i. Caman Bawipa ram ah, Bawipa hrangah ti ben tawkin thuthang pha phuangin vak ve a sing kin marau ri khai. Fe lo le si kho, tangkan khai pertu. Ti ben tawkin Bawipa hrangah petu, mertu. Zanniat hmuifua an ka hrangah khai hlutu. Tunta hnakin songlawi in ta na tam ngai per tu hnak tam ngai nei sing. Seraphim choir group khai tun he mer ben lo i sing. Kin ram harsa am ami. Per tlang a sing. Van ah record i. Songlawi ngai in na pe hnak te hmuahhmuah khai he man nei le tu i kho. Calek zo lo ah pali hnak ah auhnak thu zeiman phuang kul i. Hell um taktak man i kho u le naute. Hell he um peupeu i kho. Caman auhnak thuthang pha phuang kin kul i. Tahthimnak ah na inn hiangte inn kang hluahhlo zan lakah ani te le tho lo, phawk lo tia sing. Ai he te inn kang iang a ṭum tian sik tu lo i si kho. Zei bawn a si? Nangmah in bentawk in auh ai si kho, bawm ai si kho. Na itnak te a ham fangin tu zeitluk in mer tu i si. Thih le thih, nun le nun in mei lakah i um te au tu lo i si maw? Hell, kumkhua hell um i kho. Cabanin thuthang pha phuang hlah le si kho tu mi hell ah ni ser feh i. Luk 16 cang 29, 31 hnak ah milian pa le farah pa Lazarus thu hmu i sing. A nun lai ah danglam law law i. Saya Sunday Aung kin saya pakhat in naupangte Sunday school zir ing ti. Naupangte Lazarus maw milian pa kon mi ning hem sawn ti na. Hemi thuanthu i rel ben fangin zaw ding ti. Naupang pakhat in a kut tung vut le sapa kai na phiang maw ti. Zei ti le. Kin nun lai ah milian pa kin thih hnuah ah Lazarus bang kin hiam tiin ti ti. Kin rualpa an tu a phi pha ling lo ing ti. Oi, kin hiam peu tu yang ti ti. Cati ngah lo i kho, nun lai ah tu milian pa, thih hnuah le kho, farah pa hiam. Ngah lo. Pakhat lek um i. Auhnak ngah hlah le si kho tu hell iang hang. Auhnak ngah le si kho tu van iang hang. Lamkhung pahnih lek um i. Caban na cohnak he, auhnak he, mi co lai lo i le kho, nangmah hmangin Bawipa in auhnak phuang hiam i. Nangmah hmangin Bawipa phuang suak hiam i. Hell um taktak i kho. Thi veve hang kho. Lazarus tu van ah Abraham kang song ah vancungmi ten thiar i ti. Farah, ela, milian pa tu thi hang kho hell ah tlok i ti. A kang ze, a sat ze, a tuar har ze, a ti hal menma lo. A kut zung kawk neu in, a kut zung in ti kho. Ti tawk hnak far khat in i lo, a kut beh hnak neu in i dang ah i noih tu seh ti. Catluk rau rori an tuar har i, a sir a kai bai lo i hang. Sir thil lo te, vancung in a tlok zo te he sir man nei lo hang. Satan phuai. Mathai 25 cang 41 ah, a kehlam ah i umtu te hnenah ning feh tu i, meikang ram ah, kumkhua meikang ram hell mei ah feh tu i, ti i Bible ah. Cemanin Satan le a phuaih te hrangah bawnhnak meikang ram hell ram ah minung te khai Satan lamah kang manin kin ca bawn i lo na pui, kin ca a khe tel ve i hang. Ca auhnak cohlah le khaw na vum ah Pathian in thisen man na ngen leh tu i khaw. Nang a ling ei phuang lo. Nang a auhnak co ei rel lo. Thisen na vum ah um i. Cemanin hell um taktak manin u le naute phuang kin kul i, per kin kul i, ti ben tawkin he ministry Pathian na pernak sawngah tel tu ve. Siang tu. Leilung vum ah na khawlhnak te tu na thi i le khaw bo i, i na pui le van ei na khawlhnak te tu kin ti bangin van ah ro khawl i sing aw. Kumkhua ro kin khawlhnak hmun tu van ah i. Hnua tabar ah zeiman auhnak thu phuang kul i, Khrih in nang le kei he palai ah kin dah i, a reltu tu, a phuangtu tu ah palai, ambassador, ram khat le ram khat tawlreltu, ram khat le ram khat contact tu, pehtlaihtu, zia thu he tunia ah Bawipa na pe i. Korinthian kuat hnih 5 cang 20 hnak ah, ciamanin kin tu Khrih caah palai i sing, Pathian in kinmah hmangin na ngen bangin Khrih aiawh in Pathian na pertu palai ti. Khrih ai palai, vancung ram ah kuat thilhnak palai he nangmah i si. Ram thum ei hlengtu te khai a tam sawn tu UN ngawn i bang i si. UN ngawn i bang i sing. Ai sun a bawt cai. Palai ten na bawt cai. Palai ten na bawt ca liang fangin nang tu thiam lo tu thiam ah cang ei zuang teu hang i si. Ram thumnak ah kin hleng ben hnak tu a tam sawn tu palai i. Kin ma fim a fim lo i, palai te kin tawlrel sa i cia hleng i sing. Palai te kin bawm ei hleng i sing. Cia tu leilung vum hrangah ren ei nipui nia khop man lo lo in UN, UN, UN. UN ko te nam tu zei hmuahhmuah hlum. Cat tlukin na tawlrel fangin tu kumkhua nunnak van rin thleng tu hnak ah tu zeimah na tawlrel tu lo pa sing. Na ya thu he maw palai ya thu i kho. Menma lo i kho. He auhnak thuthang pha phuang tu hnak ah midang Pathian hmang tum lo, nangmah na hmang tum i kho. Nangmah tel lo in palai famkim lo i kho. Ceman palai, ambassador, ram pakhat le pakhat tawlreltu mawhphurhnak sang ngai na ya thu he hih tu law. Vancung kuat thilhnak na hnenah vancung tawh um i. Peter hnenah vancung tawh na pe ing. Mathai 16, 18, 19, 20 cia sawngah. Cami tawh a relhnak, cabi a relhnak tu thuthang pha rel i. Thuthang pha phuangin, thuthang pha phuangin, thuthang pha phuangin mi auhnak co i. Pentecost ni ah Peter thurel rumdo hnak ah Peter an don sang vum ah thurel dumdo kho. A thurel hnak Pathian a hmuifu pe mi 3000 piangthar i. Kai tu nei ninghmai ai ding ve tu a sia hlawh khai. Maniam mana lak neu ah miang taka ah Oscar Mawi Mawi te inn ah camin naupang upa 40 vum in thuthang pha zir i. Auhnak thu rori rel in. Tun ṭum ai auhnak co ing titu te pawl, kut thlirtu i, i thi salai tun van ah kai ngam ing, kai rori tu ing titu te, kut thlirtu i auto call nei le minung zeizah maw piangthar i, i ang dan. A siahhlawh kai hmangin palai i hnak tu vancung ah thleng i, vancung member a cang i. Hallelujah. Tun nia nang khai thazaang na pe i nuam hnak tu, auhnak thu phuangtu, auhnak thu reltu ve. Pawlpui ah chance na pe lai ah zeiman an nauh sauh lam lek lek i hiam ngal hlah. Chairman i petu pan seh, chairperson petu pan seh, khawm hlah ing. Sawngen petu pan seh, khawm hlah ing. Sermon pe am am ai pawl dang a thaw nang. Cia bang thinlung nei le si kho. Tu zan rori ah, tu nia rori ah thlengtu. Nangmah hmangin palai, nangmah hmangin Bawipa an ramlang nuam hi. Kin rel tlang hnak Pathian thu a tharin Pathian hmuifu kin petu seh. Amen. Ang ze, ning ngai hla.